Пии аймаандағы имнег туразында 2017 чыл пасталарынаң амғы тусха теере чазы читкелек олғаннарның хазиин тиксі сыныхтир тоғыстар парчалар. Анзына ӧӧн сылтағ Россия Федерациязының хазых хайраллаҷаң министерствозының 2013 чылда сыххан чахии. Аның ӧӧн пӧгіні час палалардаң пасти 18 частығ олғаннарның хазиин тиксі сыныхтап, ағырығларны ілезіне сығарарға, оларны пасталчатсох имнебізерге. Іди Пии аймаандағы имҷілерге пӱӱл 3540 пала сыныхтабызарға пӧгін турғызылған. Пӱӱнгі кӱнге имҷілер 2200-ке чағын олғанны кӧрібіскеннер. Пу тоғыс хоостыра пістің кӧп специалисттер араласча. Ол узкие специалисты пістің прай позыбысти, анализтер итчебіс лабораторияда, паза мобильные бригады выездные тіпчелер. Ол бригадаларға пістің кірчелер тоже узкий специалисттер, педиатрлар. Вот, кирек полза, УЗИ специалисттер выездной бригадада араласча, лаборанттар. Сыныхтағ салтары хоостыра имҷілер палаларны пис пӧлікке чарчалар. Пастағызында ор хазых олғаннар. Ікінҷізінде пірееде ле ағырыбысчатхан оолах-хызыҷахтар. Ӱзінҷізінде, тізең, улғат парыбысхан ағырығлығ палалар. Халғанҷызында тӧрееннең кинектер. Сағамғы туста имнег туразында кирек тиріглер прай читкіҷе. Специалисттер олғаннарны кӧріп, салтарларны олох туста чоохтап пиредірлер. Сығысчатхан ағырығларның кӧп сабазы сағамғы чуртас оңдайларынаң палғалыстығлар. Чарчалар ағырығларны. Пастағы пістің место палалар кір парча, органы пищеварения. Пеер пу палаларның хоостыра кариес, гастриттер, ну, кариес ол тістері хомай, анда килчелер, на ожирение, кем, ну, піди, вес пірезінің кӧп арах пол парча. Пӱӱл олғаннарның хазиин сыныхтир тоғыс сентябрь айда тоозыл парар. Аның андархызы улуғларның хайиинда. Пірее паланың ағырығы табыл парза, іҷе-пабазына аны тузында имнирге чӧп пирілче. Аны кічігде имнебіспезе, соонаң ол улғат парар.